Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu fodewooko 25 dei fu november di e kon de, da Saanan e fii 46 yali srefidensi. Ma tapu a dei de, da total lockdown á de enke fa a be de a den taa feestedei. Nono, gaanlanti puu a total lockdown. A de so wel taki den o poti wan veiligheidszone, den o tapu a pisi fu Fotoplein, Wakapasi anga Palmentuin, sama ná o man go de fu go holi fesa. Soseefi tu, a yuu di sama no mag go a sitaati na fanafu 11 yuu a neti, dati de wel tapu a dei de. Na so masaa Dijksteel, a fesiman fu a komisi di e orga ala den sani ya so, nanga a districtscommissaris fu Paramaribo Noordoost, masaa Bola, tyai kon a fesi a wan nyunsuman kon makandaa di be holi na munde di pasa de. Na so a de taki total lockdown no de tapu 25 dei fu november fodewooko. A minister fu Onderwijs, misi Marie Levens, a ini a ana fi en den poti wantu tablet. Dati na a ambassadeur fu Saanan a ini bakaa kondee Nederland saka kon a Saanan, teke wan waka go luku a minister, ne a tyai den tablet ya so go gi a minister. Den tablet ya na a Nederlandse Taalunie sende den gi Saanan fu kobroiki gi a Saanan Taalunie. A Nederlandse Taalunie na wan orga di opo senten 1980 fu yeepi sete sani fu a bakaa tongo. A ini België seefi tu a unie ya so de fu sete pisi toli fu a tongo di den e taki na anda Komiti Saanan. Na so misi minister Marie Levens kisi tablet fu seeka toli gi a Taalunie. Wan fu den wooko ana fu a ministerie fu Arbeid, dati na SHTTC, da den bigin anga wan training a ini Commewijne. Den o leli yonkuu sama a pisi wooko fu front office anga keukenassistent. Den training ya so o holi 10 dei langa, den bigin na tapu 22 dei fu november di pasa de a ini Commewijne. A project ya so na wan project fu BNTF, a du fu a Caribbean Development Bank, di e poti moni fu yeepi sama fu teke leli fu opo yu eigi bedrijf, oso fu seeka yu wooko sani go moo bun. A orga ya so, a wooko ana fu arbeid ya e luku moo furu sama di lasi den wooko, sama di ná abi wooko ete, ma soseefi tu sama di wani opo wan eigi bedrijf. Na so den training ya so o daai a ini Commewijne a ini den dei di de a u fesi e kon. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.